Compañeros, muy buenas. Otra vez estamos con un nuevo caso que es una Kia Rio. Esta es de año 2005. Es un motor CRD y el cliente me lo he traído porque el motor suena raro. Tiene un ruido extraño. Ahora se lo voy a mostrar. Voy a arrancar. No sé si se aprecia a escuchar. Lo que suena ahora mismo es la cadena de distribución. Está ya muy retirada y está vibrando, por eso se escucha. Pues nada, ya saben qué vamos a hacer. Vamos a cambiar cadena de distribución de este motor. Aquí tengo los repuestos nuevos, que son los patines. Aquí tengo retén del cigüeñal, los piñón de árbol de levas de admisión, piñón de árbol de levas de escape, piñón de cigüeñal, que son dos, porque va uno de la bomba de aceite y otro para mover arriba los árboles de levas. La cadena central, que es del cigüeñal hasta los árboles de levas, y la otra cadena para la bomba de aceite. Aquí están los dos patines más, que son tres. Tensor, este es de la cadena de abajo, que es el pequeño, y es de el tensor de la cadena de arriba, el grande. Y nada, compañeros, vámonos para allá, que nos espera bastante trabajo. Le voy a enseñar, como siempre, todo lo que pueda. Como le he dicho, aquí está el manual del fabricante, cómo tenemos que poner la cadena a su punto, cigüeñal a su punto, y luego desmontamos, montamos la nueva, apretamos y listo. Bueno, pues ya hemos quitado la tapa de balancines para poder llegar a los dos piñones que tenemos ahí en la caja de la cadena nueva. Ahora vamos a quitar la tapa de la cadena y seguimos para abajo. Bueno, compañeros, ya como ven, hemos quitado lo que hemos hablado, la tapa de balancines. Ya aquí está todo desmontado. Falta despegar la tapa de la cadena y ya estamos dentro en los piñones y la tapa de la cadena. Aquí están los dos piñones, árbol de leva de escape, árbol de leva de admisión. Para abajo los patines, las bombas de inyección con los dos piñones, y aquí de este lado es el cigüeñal. Vale, todo está, el motor está a su punto. Lo que vamos a hacer ahora es quitar la cadena y, claro, cambiar. Quería enseñarle, miren la posición de el tensor de la cadena, está todo afuera. ¿Qué significa eso? Que la cadena está muy estirada y por eso mismo el tensor está ahí, salido a tope. Y el otro tensor está ahí por abajo, no sé si puedo enseñárselos. Está ahí. Y él también está casi fuera de todo. Pero el problema de este coche era la cadena de arriba, que estaba muy estirada. Ahora se le voy a mostrar la cadena nueva y la cadena antigua
cuánto referencia tienen una de otra. Bueno, pues como ven, ya hemos montado los patines nuevos, la cadena nueva, aquí se puede ver bien. El tensor todavía no he quitado este calador. Si lo quito de una vez, el tensor va a apretar la correa. Como ven, todavía está floja, está blanda. Entonces ahora mismo voy a sacarlo para que haga su trabajo el tensor. Lo que va a hacer es tensar la cadena. Miren, voy a quitarlo, a ver si se vea bien. ¿Han visto cómo ha salido? Y ahora les voy a mostrar el tensor antiguo, cuánto estaba salido, y el tensor nuevo. Miren el tensor de la cadena está todo afuera. ¿Qué significa eso? Que la cadena está muy estirada y el tensor antiguo estaba a tope fuera. Y nada, compañeros, ya está la cadena bien montadita, está el coche a punto, el motor está a punto. Aquí arriba también he hecho unos señales para que se pueda ver que el motor está a punto. No sé si se ve bien. Aquí igual. Los señales se ven. Y nada, ahora lo que vamos a hacer es... Está bien limpia la tapa. Vamos a ponerle el retenedor nuevo aquí al cigüeñal. Vamos a poner silicona y montamos la tapa para poder seguir para arriba. Bueno, como ya ven, hemos puesto la tapa de la cadena. Y ahora lo que sigue es, porque hemos roto el retén antiguo, tenemos que poner un retén nuevo que va acá para que no deja que salga el aceite. Entonces, ¿qué vamos a hacer? Vamos a poner un poco de silicona y lo vamos a montar. Como ven, ya hemos montado la tapa, como hemos hablado, hemos montado abajo dumper, compresor, bomba hidráulica, tensor, hemos montado la correa de servicio y ahora lo que queda es aquí por arriba montar la tapa de balancines, un poco de cables, la mariposa que es esta, el taco, el soporte de motor que está aquí, se va a montar y en un caso vamos a intentar arrancar a ver qué tal, a ver si se escucha otra vez el ruido o no. También se me ha olvidado los inyectores que están ahí a la mesa, hay que montarlos y poco más, compañeros. Bueno, pues ya hemos montado aquí mariposas, cables, mangueras de la bomba de dirección y todo lo que faltaba, tubitos, el sensor de árbol de levas. Ahora lo que falta es montar los 4 inyectores, los tubos de inyectores, los cables para pulsos de inyección y aquí estamos listos. Vamos a poner también y los tubos de retorno y el coche en principio vamos a ponerle aceite
anticongelante y vamos a intentar arrancarlo a ver qué tal suena. Bueno, compañeros, como ven, ya está todo montado. Es que la verdad que se me ha hecho difícil a terminar el vídeo dentro en el taller, por eso mismo lo estoy terminando ahora. Todo quedó perfecto, el coche ya no suena como antes, todo fino. Y nada, ya he llamado al cliente que venga por él y se me saltó la luz que no he terminado el vídeo con ustedes. Pues miren, ahí está todo montado, todo bien, el motor sí funciona muy bien. Y nada, lo devolvemos al cliente que lo disfrute. Y a ustedes muchas gracias por ver el vídeo. Si me dan un like y si les gusta el tema de automoción, de reparaciones, de diagnósticos, de todo lo que estamos haciendo, pues suscríbete y nos vamos a ver todos los días. Un saludo, hasta luego, gracias por ver.